Үтүө күн эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэrini көрөҕүт. Бүгүн студиябытыгар кэллэ саха дьоно бэккэ билэр ырыаһыта, онон кэлин музыка вокальный тренеринэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Гынан баран Москва олорор билигин. Биһи кинини эйигин буллаҕын оттон Даша Кофин диэн ордук билэллэр буолуо, Лаврова диэн. Вот да. То билигин дьэ аатын уларыйан баран дьэ билигин бэйэн төрөөбүт дойдугар кэлэн улахан кэнсиэрт биэрэхтээх. Дьэ оттон ааты уларыттаххына олоҕун эмиэ уларыйар дииллэр. Оннук ханааттан дуу эбэтэр билигин холобур саха дьонугар муода курдук буолла дии. Киһи барыта хахалыы ааттанар, бэйэтигэр хахалыы аат булан ылар. Миэнэ үтүө киһи буолуохтун. Миэнэ уопсанан аат уларытыыта олохпун уларытарга диэн уларыйбыта сөп. Уонна төрдүбүттэн, дьоммуттан кими да билбэт эбиппин хайаатар даҕаны төрөппүттэн күүс уох ылыахтаахпын диэн хаҥа бу араспаанньабын ылбытым. Хайын ровно ыһыах буоларын саҕана. Лаврова диэн кэргэниҥ Кэргэним фамилията этэ. Били кофе составынан ыллыы сылдьар бириэмэбитигэр тарҕаспыппытыгар Даша кофе булан хаалбытым. Онто хайа муҥуннаар били кофе буллах эдэр барыта тэтимнээх айан кэтэһэллэр дии. Ону мин хороҕор серьезно ыҥырыыллахпын баарабына диэн ханаалар кэлэллэр этэ. Ол иһин кэргэн таххар бириэмэбэр ол ааппын ылан Лаврованан, Дарья Лаврова диэн уларытан кэбиспитим. Онно эмиэ улахан хамсааһыннар барбыттара. Уопсайынан аат уларыйдаҕына, даже бу псевдоним ыллаххына эмиэ барыта. Билигин холоро дьонум бу хахам дьоно миигин Лаврованан иһин бир өйдүүллэр сөп. Даже били ханна эрэ кэллэхпинэ иһин бир урукку фамилиямынан суруллубут буолабын. Ыксааммын олес скобка иһэр Лаврова диибин. Баар билиэхтэрэ оһоҕо диэммин. Иһин бир үөрэниэхтэрин наада буллаа дии. Уонна уопсан бачча ыраах сиргэ сылдьаммын, били сирэйим-хараҕым хахалыы буолбатах буоллаа дии, нууччалыы ол иһин дьоннор быстарыгар барыларын кытта биир буолан хаалабын. Ону күн кынат диэн бу именно мин саха сириттэн төрүттээхпин, онон онто иитиилээхпин, айылҕам, туругум барыта онтон диэммин күн кынат диэн дии хос аатылыммытым. Тоҕо күн кынат диэний холобур? Күн күн Ким эрэ ааттаабыта дуу, ким эрэ Хас да киһинньэ кыттыыны ылбыта. Оказывается, 2017 сылтан ырыа таһааран испитим, һэ, элбэх баарыаны. Уонна бэйэм подсознательно кынат диэн ааттаабыппын ол альбоммун. Хэп, ону бу кэнники эрэ өйдөөн көрбүтүм, былырын эрэ. Ону көрөн баран, хэттэ ыһылы быһа мунньан тараан, били олохпутугар уларыы бөҕө буола турар дии. Ол иһин умнуллан хаалбыт, ону арай былырын ол аранжировкалары оҥорбут Костя Ковлеков уруйан барда, наачы ырыалар оҥордуу биир да таһарбатын дии даа диэтэ. Хэп, ону дьигинэн аҕайаҕын радио биэрэммин, кэнсиэрдэргэ эн ыллыыбын ээ. Хэп, онно только альбом курдук таһарбатаҕым. Ону санаам уу, олох хитэриллибэккэ сытар материал бөҕө баар эбит дии диэн баран. Онно былырын ахсынньы ахсыс күнүгэр «Таптал кыната» диэн альбом ылан таһааран кэбиспитим. Хэп? Кынаты кытта наар Ситимнээх сылдьар эбиппин. Онтон кынат, кынат, кынат. А ол күн таһаарар күммэр Александр Николаевич Ким-Кимэн туох диэтэ заданиелаах этэ бу уосанан кэргэним миэхэ ырыаҕа дьарыктанар ону ол Сашаҕа маннык иэйиилэр кэлээччилэр сороҕор маннык аат тиийэн кэлээччи диэбитэ ол иһин заданиелаах сылдьыбыта но ол күн төрөөбүт күнүгэр арай НВК-ны холбуур саҥа күн мин сайынын бүтүмэ дии ыллыгай турабын ол альбоммун сүрэхтээммин ону кынат куо диэн ааты биэрэр эбиппин диэтэ ону биһи Уонна ол били эфирдаан эфиргэ олорор бириэмэбэр уже суруйбут, арай таҕыстым студияттан сообщение ыыппыт кынат куо буолар эбиккин олох кынаттаах буоллаххына хаһан даҕаны били свободно, легко, сымнаҕастык уоннаттан дисциплиналаахтык иһин бир кынаккын көтөҕө-көтөҕө барыаххын наада диэбитэ һэ. Ол иһин ылыммытым кынатын куо диэҥҥэ все-таки сиппит хоппут далбар хотуммун диэн санааҕа кэлэбин. Наар кыыс оҕо курдук били хитэтэ суох, это конечно үчүгэй буллаа дии. Раза били тэтэркэй туруктаах иһирдэрим эмиэ үчүгэй курдук, но билиҥҥи үйэҕэ иһин бир бэйэбэр көмө буоларын курдук сиппит-хоппут буолуохтаахпын диэмин куону ылымматаҕым. Онтон ол кэнниттэн күһүөрү балаҕан ыйыгар Ольга Янсеҥҥа суруйбутум. Мин туспун кынат кынат куо диэн аат биэрдилэр, пока ылына иликпин диэтим, только инньэ эбии туох эрэ тыл наада диэтим. Ону кыыһым хассын күнүөр же суруйар, уонна Овсанан Даша туох булун наада диир. Аат били кынат диэн ситэтэ суох, куо буллаҕына эмиэ диэтэ, ону күн кынат буолуоххун сөп диэтэ. Аны мин бэйэм наһаа сөбүлүүбүн күнү, уоту, сүрэх да ыытар буоллахпына онтукам барыта күҥҥэ дьүһүннээх сүрэхтэриин диэбит курдук. Хайдара барыта оннук Хааннар да ситимнээх баар буолуо да. баара буолуо дии. Ол иһин оны этте били хахаларга Дария диэн холоро Даайа диэн дии. Даайа күн кынат буолаҕын диэбитэ. Ол иһин кыдьар ааспар явно кыдьыбат билигин билиҥҥи да ааспар холоро Даайа күн кынат диэн аатынан эмиэ ыҥырыахтарын сөп. Хахалыы олох. Ол иһин Ол онну ол ааппын ылынааппын кэнниттэн Москваҕа джазовай күрэххэ заявка биэрбитим. Уонна онно Дария Катиева Күн Кынат диэн ааппынан кэлбитим. Уонна хайаабытым буолуой? Кый. Кыайдым. Кыайыы көтөлүн. Ага. Бастакы же лауреат первой степени буолбутум. Ураты баҕайытым аны ааппар ааппын дүбэ хайҕаа да хайҕаа буолтар ону ханаабытым. Араһата бу били ылыммытым кинилэр дьон нөҥүө кэлэр быһалахтуу диэн мин ханаабытым. Оттон иһин айар үлэн иһин ыраттаҕа дии айар билим урут бастаан үҥкүлүүр этим батта. Үҥкүлээн аҕай биэрбиппит диигин да онно. Үҥкүлүүр этиҥ, онтон дьэ хаддара мин ыллыргын билбэппин балаай. Онно үҥкүүһүт эргэ туһунан билэбин балаай. Онно ыллаабат этим хаан даҕаны. Ыллаабат этим хаан да. Онно ыллыргын истэн баран олох хоһойбутум наһаа үчүгэй ыллыр эбит. Талааннаах эбит Бары сойбуттара. Онтон бу Москваҕа көһөн барыым баар. Ыарахан да кэм Үөйбэтэх аабатах өттүттэн эмискэ Тоҕо барбытын эмискэ бардын диэтин да? Эмискэ барбытын уонна холобур манна иһин ааттаннаҕын хуолланнаҕын эйин билэллэр Барыта хааллараман баран хаалбыт. Концерттергэ ыҥыраллар, тэрээһиннэргэ ыҥыраллар. Дарья Лавровна диэн биллэ сылдьаҕын. Москваҕа Ким да билбэт сиригэр, ким да кимиэхэ да билбэт наада суох сиригэр мегаполис этэргэ дылы сүтэн химэлиэ хааллахха эмиэ пылай оччолох мегаполис элбэх киһи оннук баран баран холобур оннук Өппүттэрэ диин да. сүтүөхтэрэ да били ханна эрэ биллибэккэ төллүбэккэ сылдьаллар булаа көстүбэккэ сылдьаллар онто эйиэхэ эмиэ оннук ким биир куттал Баар. куттал баар этэ буоллаа Баар. Олох Өссө оҕолордооххун, икки кыра оҕолоохпун. Икки оҕолооххун, кэргэҥҥиттэн арахсыбыккын, ону тиэн аны олоруоххун наада, дьиэтиҥ-уотуҥ бу олох механех бара олох корсо санаа дии саныыбын. Онуттан Бэйэм да мин оннук барыам уох этэ диэммин. Тоҕо оннук барбыккыный? Овсянан манна хам биригэр били хайдах эрэ наар хайдыы өттүгэр көрүүлээхпин сөп. Хайдарым тухары олоҕум халҕанан бара турар. Аны били манна да сылдьаммын наар Москва бараммын үөр, эбии үөрэнэн кэлэр этим, дьону кытта билсиһэ сатыыр этим. Онтон били Миссис Россия баран кэлбитим дии. Онно сылдьан бараммын санаабытым, бу араата маннык кэлэ барартахпына тугу да иһитиһиэ охпун баһалах дии санаабытым. Олох оннугар олорон эрэммин быһаарсыахпын эрэ наада эбит диэн. Оннук ол элбэхтэ дьону кытта алтыһаммын, кэлэммин, бараммын, ханна эрэ кыттаммын. Онно ырыам өттүгэр, куолас өттүгэр наһаа улахан запростаахпын. Билин даҕаны били ситэ иликпин дии саныыбын. Өссө даҕаны хайдарым потенциалым улахан, ону барытын хайыннарыахпын сөп диэн. Ол иһин ол өттүттэн мин холоро манна үөрэтэр учууталларым суохтар этэ. Били колледжка үөрэммитим эрээри өссө атыны баҕарарым холоро миэхэ суох этэ. Ол иһин бэйэм сайдарым туһугар, оҕолорум сайдарын туһугар уонна барыта на ладони баар. Уонна туох диэн кэлбитэ били элбэх сиргэ сылдьан көрсөн бараммын мин даҕаны иһин хананан көрүөхпүн сөп эбит диэн хайдара маннык ис турук киирбитэ сөп ону конечно көһөн бараммын куттал наһаа элбэх баар этэ олох мин Туохха да талаана суохпун диэн маннык санаалаах кэлбитим холобура. Аҕыйахта манна онно манна сылдьыбытым. Хайдах эрэ атын баайда кэрэнэн тиийбиппин сөп. Били конкурс өттүнэн билсэр киһим өлбөх, хахаларым бааллар, туохпун оннук санаан барбыппын. Кэлбиппэр ким да суох булаалбыта. Ону хобус соҕотох хаалан хааллым. Ону дьэ бастаан туран үөрэнэ барар эппин диэтим. Эбии үөрэх, үөрэххэ киирдим. Хаатанар, хатаммат араас күүһүнэн тугунан барытан, туохпун барытын холбоон, Өссө диye. Хорсу ханааммын өссө киллэрэммин Өссө. Өссө дальше үөрэнэ киирдим. Хэ. Ол учууталбар бу үс сылы быһа номнуо үөрэнним. Кини фестивалларыгар абытайдык кыттыыны ыллым. Ону бастакы фестивальга кыттарбар олох Мин хатаан ыллаабаппын дии. Мин билигин бу ынырык техничнэй дьоннорго татуугунабыный бу диэн. Оннук туруктаах бастакы фестивальбар кыттыбытым. Мин бэйэбин оннук санаабыппын сөп. А на самом деле ол кыттыы түмүгүнэн хаамай үчүгэй нүөмэрдэр гала-концертка ылбыттарына мин киирбитим буолуо дуо? Киирэн ба. Киирэн. Көрүү хайдах курдук киһи бэйэтин ис туругуттан тутулуктаах. Мин бэйэбин бэйэбэр эрэммэтэхпин. Дьоннор миигин истэн бараннар бу наһаа да үчүгэй айылҕалаах ис-иһиттэн ыллыыр бэйэтэ обязательно технично буолар наадата суох. Хин биир ис туруккунан хайдах тиэрдэҕин да онтукан наһаа суолталаах эбит. Аны били улахан куоракка бары результакка бары бара сылдьар дьоннор атын баҕайы туккуйдаахтар. Биһи бу сылааһынан, сүрэҕинэн тыынарбыт Уонна аҕыйах биир баайаллар. оҕус курдуктар буолла да. А? А бары биир баайаллар аха. Мин булааны били бэйэм Бэйэҥ бэйэм баарбынан Оттон хаха иһириттэн били бэйэн сахалыы да иитииҥ биир көстөрө буолуо. Биһи айылҕабыт наһаа атын, дьон быһыы дьон быһыытынан атын баайа туруктаахпыт, аһаҕас баайбыт, сырдык баайбыт. Онно энергетикабыт олох атын ээ. Отонно Тардыһаллар аҕай олох. Москва иһин биир дьиэлэ-уоттаах, туол үлэлээх им була хабырахтах булаан. Эн буоллуҥ туттунна икки оҕо. Обратно пути нет диэтим. Икки оҕону өссө ханна Сакка бырахтар наада. Ону хайдах эрэ бэйэтэ таххан хаалла дии. Мииттэн барарым эрэ наада эбитэ быһылаах. Тоҕо диэтэххэ олох кылгас бириэмэ тиийэн бараммын дьоннорго оннук Үлэ булуоххун наада. Мин онлайн үөрэххэ кииллэрбитим сразу бэйэм үөрдэ сылдьар оҕолорбун. Били уже манна Дьокуускайга сылдьаммын студия арыйбытым. Уонна ол оҕолорум, конечно, хомойбуттар аҕай үөрэнээччилэрим оо диэбиттэр. Ничего онлайн дьарыктаныахпыт диэн. Ол иһин онлайн үөрэҕи онно бэйэм нөҥүө аһардаммын плюсы минусу туох өттүгэр сайыннарыахха Пандемия содула буолла. Аха. Ол иһин ол өттүгэр онлайҥҥа, билиҥҥээҥҥэ да онлайн больше үлэлиибинэ. Москваҕа театрга да үлэлии сылдьыбытым, академияҕа да үлэлии сылдьыбытым. Наһаа да ис... Били уже бюджетнай эн үлэҕэ үлэлиир там дии преподаватель Москва курдук. буолна учутал элбэх буоллаа. Учуталга наадыйаллар. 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 Бэйэн даҕаны оҕото сылдьаҥҥын үлэлиэххин сөп. Туох даҕаны онно проблема суох. Биһиэхэ холобура репетиционный зал игин диэн суох ти хайаан да студия уһулуоххун наада. Онно оннук буолбатах. Эн чааһынан төһө үлэлиигин, оннук төлүүгүн, онно сылдьаҕын. Ону холобура биир ыйдааҕы ол 200 тыһыынча төлүү буха ол эрэ арендаҕар үлэлиигин була холобура. Билигин оннук холобура биһиэхэ очень комфортно ити чааһыгар. Удобный баай. Оччоҕо уларга улаханнык ырыппатаҕын. Оох. Оттон потога эрэ аҕыйаҕыттан били. Хэп, ону элбэҕи үлэлиэххин наада буллаа дии. Аны хайдыаххын наада. Олох олорор таһымын эмиэ аһар үрдүк булаанна. Отоҕу Центральный куорат булаа. Если туох тем буолуон сөп. Ол Ким эрэ көмөлөспүтэ дуу, эбэтэр Ким да көмөлөспөтө. Бэйэм бэйэҕин. Барыта бэйэбин. Барыта даже бу оҕолорбун детсадка киллэрэрим наһаа муода түгэн этэ сөп. Оҕолорбун детсадка киллэрэрим детсадка үлэлии барабын диэтим. Уонна ол детсадка баран бараммын оҕолорбун устрою гынабын диэтим. Үлэҕэ ылыахпыт диэн бараннар биир ыйынан эрийээр диэбиттэрэ, арай эрийэн бараннар Хатаан ылбат эбиппит урукку үлэһиппит таххар эбит диэтилэр. Хамнаһа кып-кыра этэ, уон сэттэ тыһыынча диэбиттэрэ. Москваҕа, Подмосковьеҕа ол. Ону хандыбын, аат ол мин сарсыарда сэттэттэн биэскэ үлэлиибин. Онтон хака эригэр уже түүн мин хаһан ол били подработкалаан эбии хаччы өлөрүөхтээхпиний. Олох не складывалось. Онтон дошкольное отделениеҕа управлениелара бардым, администрация. Онно нүөмэр эттилэр, ханна барарбын кэлэрбин. Онно ыйан кэрдэн биэрбиттэригэр эрийдим, онно приемҥа суруттардым. Заявката маннык-маннык түһэрин диэтилэр. Ровно оччолорго уолум үөрэнэ сылдьар буолан многодетнай удостоверениелаах этим. Ол льготанан заявкабын түһэрдим, оҕолорбун детсадка манна көһөрөбүн диэн. Уонна биир неделянан приемга баран баран миэхэ путевка уһуруйан биэрбиттэрэ. Соһуйан хаалбытым, чэчүөйэбит. Барыта бэйэтэ били табыллан иһэр курдук. Ол иһин Ото оны бэйэн иҥнэн толлон турбат туруох наада буолла. Отоннук булла, оннук буллаҕына Выживание курдук байан бир. Батталаан мегаполис. Аны улахан баайа театрга оҕолору үөрэтэргэ иннаһаччы оҕолордоохтор. Только били үлэ өттүгэр, үлэһиттэр иһин өттүгэр сыһыаннара атын соҕус этэ. Ону мин кэлэн, кэлэн эрэ үөрэтэр киһи буллаам дии. Ону хайдах эрэ били ыһытастахтарын, хаһытастахтарын вообще ону коллективка хатаал үлэлээбит буолпут Макс. Вообще тулуйуохпун иһин баҕарбаппын. Тулуйуохпун баҕарбаппын уже. Атаҕастаныахпын баҕарбаппын. Бэйэм бэйэҕинэн. Бэйэм, мин бэйэм өйгүнэн халааҕынан. Өйөһөн, өйдөһөн. Ким да тугуор киирбэккэ диэбит курдукпут. Урут оҕо дьон эдэр дьон олох ханна бараан кэлээн ыйа кэрдэһэртилэр да бартан оҥороон дии. Билин оннук иин мээнэх бамбаппын кэлбэппин уже. Ото бэйэн иһин онно хайатаан улаатыы диэн баар бу киһи хайдыы улаатыы бэйэҕин билэ сыаналана үөрэнэҕин була. Оттон иһин биир холобур ыарахаттар бааллар ба этэ буллаҕа дии. Баар буллаҕа дии. Ол оннооҕор үөрэххэ киирэрбэр хаччын төлөөһүнэ. Барта эриэдэхси буолбат, элбэх очурдары көрүстээн. Оҕолору ол детсадка таһыыта, аҕалыыта, оҕо эмиэ психологическай стресстыыр иин буллаа дии. Бу эмискэччи баар көһөн хаал. Иэдээн булар. Аха, ону бартын тулуйуохха наада. Холобур, оҕоҥ баран хаалар. Оҕом барбытыгар вообще сыл аҥаары быһа сатаан бэттэх кэлбэккэ дии. Но кыра оҕолордоох буоламмын иһин бэйэбин туттуннаам дии. Уонна билин даҕаны холобура иһин бир иһин бир ытыыр күннэрдээх буллаам дии. Но ырыа баара наачый. Олох айар бу ырыа эйгэтигэр баарбыттан уфсаным бу хүббэ да хэтте хааспардаах, олор бэйэбин булбутум наһаачый. Хайтах билин ыллаабакка ханна сылдьыам этэй, билбэппин ээ. Ырыам наһаа араастыыр. Элбэх тылы куһаҕан этиэхпин сөбүн холоро үчүгэйдик атыннык суолталааммын таһарабын, ыга туппаппын. Аны киһи билиһин бир бартыр ол ырдьыргыр ырдьыр быр дии сылдьыбат буллаан дии. Ырдырҕаһар тахана эмиэ тугу да табыллыбат булла. Ымнаҕас булуоххун наада, киһилии сыһыаннаах булуоххун наада. Ол иһин ол сыһыанымын холоро тутарбар ырыам миэхэ көмөлөһөр. Күүс суох оччо ырыаттан ылар да. Онтон Ыраастаныым тугун барытын такайар. Билигин холуур хаҥы сиргэ дьүөгэлэр иин баалар булар. Үпсэнэн алтыһар дьонум барыта атын атын омуктар. Һэ? Араас-араас куораттартан кэлбиттэр, Москва да иһиттэн бааллар. Билигин үлэлэһэр музыканнарым ким эрэ Москваттан төрүттээх, ким эрэ Пермьтэн кэлбит, ким эрэ куораттарын өйдөөпүн, Тюмень, Индия курдук олор бары Киров, оннук маны куораттартан кэлбит оҕолор. Ол иһин бары кэлиилэр үксүлэрэ һэ? Алтыһар дьонум элбэх. Хахалары да кытта постпредствоны кытта наар били үлэлэһэ ситимнээх сылдьар буоллахпыт дии. Уонна ырыаҕа үксүн хаха хаха дьонум кэлээччилэр. Хахалыы ырыаларын, дорҕооннорун хуохтааннар. Ханна эрэ нууччаҕа үөрэнэ эйиэхэ хахалыы үөрэппэт буоллаа дии. Оннук ба. Дорҕоонун да хаҥарыы оҕо дии. Абии чуп-чап диэммит олох. Ой, хахалыы хаҥарбатаҕым наһарааппыт эбит дии холор аллаһ аллаһа. Улаата нууччалыы потребность баар. Мин даҕаны бэйэм суохтуум сахалыы ырыабын. Анаатах били фестивальга барыта омуктуун омуктуур ыллыыппылла. Ол иһин олох хахалыы дорҕооммун манна кэлэ утаппыттыы кэлэн ыллаан барабын холоро. Билигин туох баар утахпын 5 сылы быһа ыллаабатах кэнсиэрдэрбин туохпун барытын утахпын барытын билигин таһаарыахтаахпын холоро бэһис дьыла. Отто холобура ким биир атына атын сиргэ олорор атын сир буоллаайы. Маннары Бэйэ дьоно булла. Тугун сүтэн хаалбыта диэн абакын да. Туга? Популярность. О, Оттон потребность востребованная, наһаа востребованнай буолбатахпын, это точно. Но мин ырыа эйгэтигэр учуутал курдук, уһуйааччы курдук холоро билигин больше востребована. Миэхэ ол өттүттэн элбэхтэ кэлэллэр, үөрэнэллэр, онлайн буоллун, офлайн буоллун. А так ырыаһыт курдук холоро бэйэбин урут-уруккуттан билэр дьонум наар аттыбар билин да бааллар ээ. Хуохтууллар, кэтэһэллэр. Ол иһин хайаан да ол били хаһытыыр популярность миэхэ наадата суох холобура. Хим би бу көрсөм үөрэ-көтө кэпсэтэбин диye. Ол да миэхэ хөп диэн холобура. Оны иһин би көрөн билэллэр, а так уже эдэр оҕолор улаатаннар иһин, конечно, мин кинилэргэ билбэт буллаам. Отуччаларыттан биһи самый главный фанаттарбыт уже отут түөттээхтэр хастаахтар эрэ. Ол хүббэ биэстээхтэрин вообще билбэт. Саҥарыыны көрбүт дьоннор Инки тыынчалар дии. Олен ол оҕолор бааллар билин. Олен те ничего. Оны ханнараахпытым дии оҕонньоруҥ өйөөбөт буолан барбыт курдук өйдөөбүтүм да. Холобур бу айан кэлэҕин хитиһи бөҕөнү хитиһэҕин холоха кэһэригэр биллэр киһи буолаҕын. А дьиэм иһэр оннук. Хайдах Дьиэ кэргэҥҥэ ону буолуохтаах дии саныыбын. Ону хайдах дьүөрэлээн дии курдук Олох тулуурдаах киһибин. Наһаа элбэҕи тулуйбуппун быһалах уопсай олох устутун. Ол иһин сөптөөҕүн тулуйан баран тулуйбакка эрэ барытын моменте быһаарсыахха наада диэн ити баар хэптэ. Мин тулуйа сатыыр этим наар, элбэҕи тулуйар этим. Уонна бүтэһигэр маннык табыллыбат. Кырдьар ааспын көрбүтүм. Маннык тулуйан баран мин кырдьар ааспа хайда иһирийдэх харахтаах олоробунуй? Оҕолорум хайда миэхэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахтарый? Маннык сыһыан дьиэ иһигэр көстөр буллаҕына, мин оҕолорум миигин хайдах ылыныахтаахтарый? Кинилэр бэйэлэрин олохторугар хайдах буолуохтааҕын эмиэ ону кытта ситимнииллэр буллаа дии. Барыта параллельно. Маама тулуйар, биһи эмиэ тулуйабыт диэн эмиэ кэлэн хаалыан сөп. Ол иһин ох. Хатаммат оннук. Билигин точно хатаммат диэн. Ото иһин өр олордоххут дии. Но оҕолорбут балай да өр олорбуппут. Но били оҕолорбуттан оҕолорбун аҕаларын кытта араарбатаҕым. Хайлыы хаха ириэ кэлэллэр, аҕаларын кытта аҕаларын кытта сибээстээхтэр, бэйэ-бэйэлэрин ол паапабыт баар туох диэн. Мин холор бэйэм аҕата оҕолааппыт оҕобулаам дии. Ол иһин кыыс оҕоҕо особенно аҕа аҕа аттыгар баар буолуохтаах. Оччоҕуна киһи били туора-маара көрбөккө били аҕам аҕабар майгыннатаммын иһин бир эр киһи аттыбар биирдэ кэлэр онно оннук олоруохха сөп буоллаа дии. Ол хаскыр хайдах этэ хайдах эрэ ураты дьүһүннээххиниин туораппат иин этилэр да. Конечно туораталлар этэ булла. Аҕата оҕолааппыт оҕолору урукку сэбиэскэй бириэмэҕэ абыдайдык сиилииллэр этэ дии. Оннук ба. Тулаайах оҕо. Ээ били толоон оҕото. Толоон оҕото диэн элбэхтэ иһиллибитэ. Онно инник хаҥарар усанан Онтон ол хаҥарбыт дьоннор арба даҕаны бээлэрэр дьиэ кэргэннэрэр оннук ситуациялар үөскүүллэр этэ. Мин били оҕо эрдэхпинэ, онтон ол кинилэр кыыстара оннук же ситуация түбэһэр этэ. Ону көрөр этим. Бу хайдах курдук киһи тылын туттуна сылдьыахтааҕый диэн. Мээнэ-мээнэ дьону хаҥарыма диэн этэллэр батта. Бэйэҕэр эргиллэн кэлиэ диэн. Не суди. Ол оннук баар. Оҕо буллаан диэн. Оҕо буллаам дии, оҕо киһиэхэ төһөлөөх куһаҕан булуй? Аны били ийэм нучча дьүһүннээх олен нучча Таня диэтэхтэринэ наһаа төһөргөнөр этим һэ. Бии нучча буолбатахпыт диир этим. Мин нуччабын дии санаммат этим хаһан даҕаны. Хахабын дии саныыбын. Онтон улаатан истэҕим аайы көрөбүн буллаа дии. Бу оскуоланы бүтэрэн баран, туттарса кэлэн баран муннум да улахана дии саныыр этим оскуола сылдьан. Онтон улаатан бараммын Дьокуускайга көһөн бараммын миинээр да улахан муннулаах дьоннор баар. Ол иһин хайдар оскуйан хаалбытым диэн дуу. Оо, наһаа араас бириэмэ барыта Тоҕо иһин үҥкүү барбытым буолуо да? Тугу эрэ Өттө бэҕэр спортсменка этим диэ. Туох эрэ бэҕэр дакаастаарыгын да. Оо, үҥкүүгэ олох маамам сиэтин илдьэн сиэтин илдьэн биэрбитэ. Аатырбыт доҕордоһуу ансаамбыла олох дисциплина да жесткай. Олох маһынан отунан барытынан охсон улаатынарбыттара. Олох көҕөрүөхпүт дылы. Оны арый туох оҕос этин дии? Эттээх. Эттээх иннээх этин дии. Ото студенныы дьон олох эттээх этим дии. Ол иһин улахан үчүгэй составка суох этим. Наар били киэҥ-куоҥ таҥастардаан күүгэ. Олох били частушки да татарский буола инньэ кэннир түһэр этим холобура. Онтон дьэ бу ыллаан киирэн барбыккар олох бугатын атын киһи тахан кэбитэй. Тими ситиһии дуу, туох дуу, Эмиэ улахан үлэттэн диета таххабыт. дуу, үлэ дуу. Үлэ. Бэйэбин оҥорон чочуйан таһаарбыт үлэм. Тоҕо диэтэххэ бастакы сылга хаҥа ырыаҕа кыттарбытыгар эмис да эмис дии үөҕүллүбүтүм аҕай сөп. Олох инньэ-кэннэ эмис, эчи кырдьаҕаһа, эчи улахана диэбит курдук бөдөҥө даҕаны диэн. Онтон билигин бу билиҥээҥи да дьонно көрөн баран, ой, кып-кыра эбиккин дии дииллэр. Били хомой нуучча чүчүтүн көрөөрү гыналлар булла. Олох түөс эмиий эмэһэ диэн да. Буут. Буут диэбит Ол иһин ол онтон икки сылга олох күүстээх тренировканан, аһылык көмөтүнэн төһө эрэ бэйэбин гормонально ыспытым булуо, ол хаҕана доруобуйам эдэр эрэ буолаҥҥын били тулуйаҕын буллаа дии. Но иккис саҥарыга кэлэрбэр олох олох чопчу үчүгэй фигуралаах кэлбитим. Экрантан түспэтэҕим диэбит курдук. Камера олох кэлэ, кэлэ турар этэ олох. Олен, аты кии хатаабата диэн хуох эһэп. Ону, конечно, сааһыран ото били ситэн истэҕин аайы ол ресурсын иһин бик кыччыыр, ол иһин онно өссө элбэх болҕомто ууруохха наада. Эдэр дьон түргэнник результакка кэлэҕин, онтон уже отутун иһин кэнниттэн уже ырарын оннук түргэнник ырбаккын. Билигин хайдах ситиһэн формаҕа ин киирэн? Наһаа стресстыыбын олох. Наһаа билигин хүрээдьи-хүрээдьи баскайньаа үҥкүлүү барабын. Хүрээ нэһиилэ барабын онно. Хэниэм тиийбэт, тиийинньи курдук. Но этэбин суох инньэ тиийдэххинэ музыка холбонор музыканы иһиттэххэ сөбүлүүгүн батта диибин ону бэйэбин кытта договордаһабын переговор бөҕө ыытабын ычча иһин ыччабын оннуттан онно манна сырдьаҥҥын билиһин стимулланаҕын булла дьону кытта көрсө сылдьаҥҥын уонна наһаа били оннук запущенный чүөчэ буолбатахпын ол иһин бэйэм формабар сөпкө сылдьабын дии саныыбын Наһаа критикалаабыппын оһох була оһох диэбит курдук. Баары баарынан. Төһө кыах баарынан. Оттон айар дьон холобур Көрүнэ дьахтаахтар дии саныыбын. Уйан уйаннар дионна. Аа. Холобур тула кыратыкта тугар аҥардахтарына иин. Ой мен таҥнахпын диэбэп. Бэйэлэригэр ыланан хайа ханаа түһүтэ да бар буолун хөп. Аһыы тоҕо да амсайыы бар буолун хөп. Иннок эмиэ баар гынан баран, хайдах эрэ бэйэм ис-испиттэн дисциплиналаах баайабын сөп. Холобура, табах төттүгэр, Оскуолаҕа дьон бары табахтаатахпыт дии. Студенчествоҕа эмиэ оннук этэ. Ырыа эйгэтигэр киирэн баран олох таппаппын холоро. Онно оннук тягам да суох. Билин, билин модный оннук маннык барыта баарбыт Онну иин холоро хайаабаппын. А так, аһыы утахтар иин диэн да. Ото оҕом барбытыгар ыарахан этэ сөп. Онно иһин бир маннык күүскэ итирэн ханна да ыһыппатаҕым эрээри, оннук иһин бир баар этэ. Санаа оҥоскута. Аха. Хайдах эрэ олох утаппыттыы киириэн баҕарар этэ. Ону даже чугас дьонум этэллэр этэ. Инньэ бэрдэримэ, набыртахха хатаа диэн. Блин. Киһи оттон иһин бир барыта мээнэҕэ кэлбэт эбит дии саныыбын. Киһини туохха эрэ үөрэтээри, Билин холоро ити түбүлтэ буолбатаа буоллар атын болҕомтоҕо сылдьыам этэ баҕар. Ааппын суобун баар уларытыам суоҕа этэ.